Es būšu balts uz tumšu, sarkanam fonam, mobilais tavs, kas vienmēr ir zonā, lai notiek būšu vēl viena salauzta sirds, un glāze, un pudelē 100% spirts. Es būšu seifs, ko var atmuļķēt tikai uz tausti. It's like a thunder without rain, or like a week without Sunday, or like a book without last page. Do you want to buy a hack to make a soul without pain, without any disruption? It's a good old game, million pleasures but no satisfaction.